rồi làm một cái bầu đi BMW ini paling ya paling nih boy ngomong-ngomong Pak ambil delainya cuman mau tuhបងប្អូនដែលគាត់ទៅតែម្ដងបាទអាចបន្តយកឈ្មោះបានឬថាតែយើងអាចយកទៅខាងអ្នករៀបចំតែបងប្អូនមកឆ្ងាយអូខេបាទឥឡូវ Ford GT3 បាទជាមួយនឹង S Plan model S Plan ពេលគាត់ដាក់ line control thì បូមគាត់ដាក់ទេតែបាទ Ford GT3 បាទស្ដេចសម្លេងជាមួយនឹង Tesla model S Plan 1000 បាទអត់មានសម្លេងទេបាទ Ford G ពេលគាត់ដាក់look at Chris mode មកកាន់មកគាត់លុបហេមកអូខេalready ឡើងវិញបាទមិញឡើងចោលឃើញចោល look at Chris mode ដូចជាអញ្ចឹងហ្នឹងបាទ Tokyo Drift M Tokyo Drift M Pod M ឃើញទៀបតែmấy cái là này cái Porsche anh ấy đâu mình Porsche khó thế nè hot nhóm buổi bông ra mình briefing một chút anh cầm nhóm tay hơi mớ ok mình bơn đây này mấy mà rất bắt hộp mà buôn cho DA Twin Turbo của tái GT3 là ai cầm lê ăn lên turbo đó là ăn E bây chân bấy đi cái này Black 6 đi cái này mà ăn E là từ hàng chuối đến đây là bươn này lưng lan khăn nóc kê si tầm ngôn tặng vào đôi chân go McLarenហ្នឹងឡាន EV 8មេនេះ1000 cc 1000នេះជា1020 cc 1020 cc ច្រឡំ cc 1020 cc ស្លាបផ្លែតខ្ញុំមិនថាអាហ្នឹង1ក៏2 dual motor អាហ្នឹង motor 3អូតែ S ផ្លែតបាទកូដវាយកក្រុមឈុំក្រុមការងារកុំភ្លេចថត Tesla Drag ជួយបន្តនឹងសិទ្ធិពីខនេះលឿនឆ្នាំមុនគាត់មកលេងដែរតែគាត់អត់មាន EV បន្ទោលពីខ្លាហាម9ឲ្យដល់រយៈឆ្នាំមានសើទៅជាមួយនឹង EV តែសាំងទៅលឿនទៅមកសមកស្ទែនលឿនអូបាទម៉ែ motor 1 motor 2ទេបាទ Tesla model F Plan បាទ1000 cc all V26 អាហ្នឹងក៏ legendary ដែរមួយទៀត Supra បើសិន 2JZ legendary ដូចគ្នាបាទប៉ាហេឃើញ Supra នៅឃើញរឿងបងទៅណាបាទឃើញរឿងបងទៅណាបាទជាមួយនឹង Mustang នេះ 2.3 បាទ V 4ម៉ាស៊ីន Mustang នេះខ្មែរយើងហៅ Mustang បាទMustang ចេញទៅអើយតែ Mustang ផលិតបានពី301 សេសបាទ Macan S ហ្នឹងដូចជា340 សេសតែមួយឡានធំមួយឡានតូចអូខេ
thông nó bay đây theo xe mà khen à bà pe mà lia khó khăn đi túiจะแค่เซรัตโต้อะผมมวยโดยตับใส่ผมมวยโดยตับแดชผมวิ่งอะ dạ ta con trai ơi vô đượcผมวิ่งอะไรเลยทำไมกูเซรัตโต้ mà khai ra chui nữa ra những cái đầm là khai nó lẹ มาแคลเรนเลื่อนมาแตกฟองถอยให้ล้างก็ทุ่มติดล้างก็ทุ่มสเตย์ลูกนะไว้แซกสเตย์มาโรยถอย bà ให้ล้างก็ทุ่มถึงมาใครจะไหวอยู่ในเซรัตโต้ไม่ต้องมวยดาวไปล้างก็ทุ่ม tractor mà đâu ไปจิกโซนเซ็กซ์วินเตอร์โบว์โรยแซกล่ะ cái mùi nó จะมวยเดอะโอดีโอเอสเซเว่นโอเค let's go ลองทอได้ไปลองดีเต้ยคนนึกอะไรได้กันผมไว้มันสั้นได้ควรจะตัดควรจะอัดนี้เป็นเทอร์โบเป็นตัวใช่ครับโอเคหมดช่วยหมดเลยแค่กดโอ้แบบสลัดโต้แบบเปลี่ยนเท่กินตั้งแต่ตอนนี้ปีน้อยต้องแบบหมดได้ลองโจมั้งเลยแกง ลองทางไซต์ต้มเมาไปนะปัดอัดเคยเมามาแยะครับไก่โต๊ดเมาในร้าน อาชีพเอาเป็นโปรแกรมเป็นอาชีพลองทำไป